Salm 100. Bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd, yr holl ddeiar. Addolwch yr arglwydd mewn llawenydd. Dewch o'i flaen a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd ddiw. Ef a'n gwnaeth. A'i eiddo ef ydym, ei bobl a defaid ei borfa. Dewch i mewn i'w byrth a diolch. Ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw. Oherwydd da yw'r arglwydd. Y mae ei gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Wel, gawn ni droi at yr emyn cyntaf sydd gyda ni heno, dyrchafer enw Iesu ci gan seintiau is yn en, a holl aneirif luoedd nef, coronwch ef yn ben. Mae'n darlleniad hyn yn dod o lythyr Paul at y Philippiaid a phennod 2 a darllen at adnod 11, y paragraff cyntaf. Philippiaid 2 a paragraff cyntaf. Felly os oes gennych yng Nghrist unrhyw symboliad, unrhyw apel o di-cariad, unrhyw gymdeithas trwy'r ysbryd, os oes unrhyw gynhesrwydd a thosturi, cyflawnwch fy llawenydd trwy fod o'r un meddwl, a'r un cariad gennych at eich gilydd, yn unfryd ac yn unfarn. Peidiwch â gwneud dim o gymhellion hunanol, nac o ymffrost gwag, ond mewn gostyngeidrwydd bydded i bob un ohonoch gyfrif y llall yn deilyngach nag ef ei hun. Bydded gofal gan bob un ohonoch, nid am eich buddiannau eich hunain yn unig, ond am fuddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich plith eich hunain yr agwedd meddwl honno
sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Ei fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb â Duw yn beth i'w gipio, neu dal gafael ynddo. Ond fe gwacawodd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd ddynol. O'i gael ar ddull dyn, fe'i darostyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau. Ie, angau ar groes. Am hynny, tra dyrchafodd Duw a rhoi iddo'r enw sydd goruwch pob enw. Fel wrth enw Iesu, y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw Dad. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd, gawn ni weddio. I ni diolch eto o arglwydd ein Duw am gael dod Gaerfrondi i faddoli di heno. Diolch am gael ymgynnull eto yma yn y capel, yn y tŷ cwrdd, a diolch am gael dod at orsedd y nef nawr mewn gweddi i ithgeisio di o arglwydd. Cynwaith eto, i ni eisiau plygu Gaerfrondi, i ni eisiau cydnabod mai ti sydd Dduw. Ti yw ein crewr, ti yw ein cynhaliwr, a thi yw ein gwaredwr ni. Ti yw arglwydd y gogoniant, ti yw arglwydd yr arglwyddi, ti yw brenin y gogoniant a brenin y brenhinoedd. Ti yw y Duw mawr, dyrchafedig, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac o arglwydd i ni'n ymhyfrydu bod ni'n gallu gweud mai ti yw ein Duw ni. Mai ti yw ein tad ni, trwy adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Ac unwaith eto, i ni eisiau canmol dy enw arglwydd a bendithio dy enw. Fel gawson ni'n hannog yn y salm, i ni eisiau diolch a bendithio. I ni eisiau diolch a roi mawl i ti arglwydd, unwaith eto heno. O arglwydd i ni'n diolch am dy ras cyffredinol. Unwaith eto, dyn ni'n blino diolch achos i ni'n rhyfeddu at dy ddarpariaeth di bob dydd ar ein cyfer ni o arglwydd, bod ni mewn byd syrthiedig a bod ni wedi gwrthryfela yn erbyn Duw, wyt ti'n dal i ofalu, wyt ti'n dal i ddarparu o arglwydd. Ac ni'n diolch eto heddi am gysgod, bwyd a dillad. Ac o arglwydd i ni yn diolch bod i mor dda arno ni mewn sawl ffordd. Ac wrth i ni ddiolch arglwydd i ni sylweddoli fod i ddim mor dda ar eraill. Bod i ddim mor dda fel i ni wedi clywed yn ystod y dydd ar Gristnogion a phlant Gristnogion mewn gwledydd eraill o arglwydd, lle maen nhw yn llwgu mewn gwirionedd. Clywed amdanyn nhw'n Pakistan a llefydd tebyg o arglwydd. Ac rhai wedi cael eu cipio, wrth gwrs, a llawer yn cael eu ysgeiluso nawr, yn fwy nag o'r blaen oherwydd y Covid. O arglwydd i ni'n cofio amdanyn nhw ac yn gweddio byddwn ni'n gallu helpu nhw yn ariannol a mewn gweddi hefyd. Diolch am y rhai sydd yn estyn atyn nhw yn enw yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd i ni'n gweddio y byddan nhw'n cael eu cynnal arglwydd yn ôl daddewidion di. Y byddan nhw'n cael y basics o arglwydd, basics bywyd. Nawr sy'n eisiau arnyn nhw jyst i fyw. Yn gweddio byddi di ni cynnal nhw arglwydd yn dy ffyddlondeb mawr. Ac o arglwydd i ni'n cofio am y rhai sydd yn dioddau yn wir ac yn gofyn i ti eu cynnal nhw arglwydd a'i nerthu nhw. Ac o arglwydd i ni'n diolch eto hefyd ac yn bendigod enw di am yr efengil. I ni wedi clywed yr efengil bore yma o arglwydd. Dy fod ti wedi taro dy fugail dy hunan. Yr un oedd wrth dy ochr di. O arglwydd i ni'n rhyfeddu bod llyd mawr y nef wedi dod, nid arno ni, ond ar dy fab. Ar y groes, ac o arglwydd fel bod nifer yn cael ei harbed trwy ymddiried yno ti. O, diolch arglwydd
am yr Efengyl. A wedyn ni bod ti'n ei cymryd nhw, ac yn cymryd ni, ac yn ein puro ni, ac yn ein coethi ni, megis trwy dan, ac yn ein profi ni. Ond o arglwydd bod hynny gyda phen draw gogoneddus mewn golwg, i ni gael bod fel air ac arian pur. O arglwydd i ni'n diolch o arglwydd, a bod ni'n cael ein cadarnhau wedyn fel dy bobl di, a tithau yn arglwydd i ni. Ac o arglwydd i ni'n gweddio, a byddi di'n ein bendithio ni eto heno trwy dy air o arglwydd, a byddi di yn ein atgoffa ni o beth sydd gyda ti mewn golwg yn ein hachubiaeth ni, wrth ein bywhau ni o arglwydd, bod ti eisiau dangos cyfoeth di-fesur dy ras, a bod ti eisiau ein harwain ni i fywyd o weithredoedd da. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio felly, y bydd canlyniadau a ffrwyth yr Efengyl i weld yn ein bywydau ni o arglwydd. Ac ni'n gofyn i ti'n atgoffa ni o hyn, a'n harwain ni, a'n hannog ni heno trwy dy air sanctaidd. Ac ni'n diolch am y darlleniad i ni wedi cael, ac ni'n diolch eto am ddarostyngiad gwirfoddol yr arglwydd Iesu Grist. I fod ar ffurf Duw, oedd e ddim yn cymryd hwnna, oedd ddim rhaid iddo fe gadw hwnna, oedd e'n fodlon gollwng gafael ar ogoniant y nef. Bod e'n fodlon diosg ei goron yn y nef, mwyn i ni gael ein coroni a gras ac a gogoniant. O, arglwydd i ni'n diolch, ac i ni'n diolch am yr hyn a wnaeth drosom ni arglwydd, bod wedi bod yn ifydd hyd angau, angau y groes. Ac i ni'n diolch fel ni wedi clywed bod hynny yn esiampl i ni hefyd o arglwydd, o'n hagwedd ni. O, nid i'n helpu ni fod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu. O, arglwydd llanw ni ar ysbryd glân i ni'n gweddio, fel bod ni fodlon gollwng gafel ar yr hunan o arglwydd, a bod ni fodlon bod yn ifydd i ti ym mhob peth. O, arglwydd nertha ni yw ein gweddi ni. I ni'n cofio am ein gilydd nawr eto heno arglwydd, y rhai sy'n methu bod gyda ni, y rhai sydd wedi arfer bod gyda ni. Falle bod nhw gartre, falle bod nhw mewn cartre. Ni'n gofyn dy fendith arnyn nhw. A dy ras o arglwydd, a dy ymgiledd di, ni'n gweddio dros y rhai sydd â gofalon dros anwyliad, a pwysau oherwydd hynny arnyn nhw, gofyn i ti cynnal nhw, ac y byddan nhw'n ymwybodol o dy ras a dy nerth, a'r breichiau tragwyddol, cadarn, oddi tanyn nhw. Ac o arglwydd i ni'n cofio am ein gilydd, ni'n cofio am y myfyrwyr hefyd nawr, sydd yn y coleg, a rhywfaint o amser i fynd eto, cadw nhw arglwydd, cadw nhw rhag yr un drwg, bendithia nhw, helpa nhw fod yn dystiolaeth i ti o arglwydd, ac ni'n gofyn, ni'n dymuno bod nhw'n cadw'n iach hefyd rhag y feirws, ac yn gweddio drostyn nhw arglwydd, ac yn gweddio dros ein gilydd yr un modd, cadw ni rhag yr un drwg, o cadw ni o arglwydd rhag pob drwg yn ein bywydau ni. Ac o arglwydd i ni'n gweddio wedyn dros ein gwlad ni a dros waith yr Efengyl, ac i ni'n gweddio i ti drigarhau arglwydd, gofyn i ti nerthu ni eto, fel mae'r Nadolig yn dod i wneud beth allwn ni, dan yr amgylchiadau, nertha ni arglwydd, i gyrraedd i estyn, i rannu y newyddion da o lawenydd mawr sydd gyda ni. Ganwyd i chwi geidwad yn Ninas Dafydd, sef Crist yr arglwydd. O, helpa ni, Dad, i rannu y newyddion da. Ym mhob ffordd y gallwn ni, ond i ni'n gweddio arna ti hefyd arglwydd i ti roi dy nerth ac eneiniad dy ysbryd di ar ein tystiolaeth ni. O, arglwydd, os wyt ti gyda ni, ac os wyt ti yn dod gyda'r gair a gyda'r had sy'n mynd allan, mi fydd e'n dwy'n ffrwyth. O, arglwydd i ni'n gweddio am i'r ysbryd i ddod ar y gair ac ar ein tystiolaeth ni y flwyddyn yma arglwydd. Fel bod e ddim yn dod nôl yn wag, yn cyflawni bwrpas wrth gwrs, ac fel rhan o hynny bydd e'n dwy'n ffrwyth, peth ar ei ganfed a pheth i raddau llai. Ond y bydd e'n dwy'n ffrwyth arglwydd, gogoniant i ti.
ni'n gofyn I ti felly nawr i'n derbyn ni, ni'n gofyn I ti'n harwain ni, ni'n gofyn I ti'n cadw ni. Yn enw ac yn haeddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn gyda'n gilydd. Y thema, fel chi'n gweld, yw gras Duw, gras o'r fath beraidd sain. Wel, gawn ni droi nôl nawr at lythyr Paul at yr Effesiaid, pennod 2, ac dwi'n meddwl bod beth wedi dweud, adnod 1 I 10, dyna ni. Mi ddarllenwn ni'r paragraff o adnod 1 I adnod 10. Biadeg pan oedd eich chwythau yn feirw yn eich camweddau a'ch pechodau, roeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn I fuddod I dywysog galluoedd yr awyr, yr ysbryd sydd yn awr ar waith, yn y rhai sy'n annifydd I Dduw. Ymhlith y rhai hynny roeddem ninnau I gyd unwaith, yn byw yn ôl ein chwantau dynol, ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau. Roeddem wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Ond gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drigaredd, a chan fod ei gariad tuag ato mor fawr, fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein camweddau yn fyw gyda Christ. Trwy ras yr ydych wedi eich achub, yng Nghrist Iesu, fe'n cyfododd gydag ef, a'n gosod I eistedd gydag ef yn y nefolion leoedd, mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod, gyfoeth difesur ei ras, trwy ei dirioneb I ni yng Nghrist Iesu. Trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, ac felly ni all neb yn ffrostio. Oherwydd ei waith ef ydym, wedi ein creu yng Nghrist Iesu I fywyd o weithredoedd da. Bywyd y mae Duw wedi ei drefnu I ni o'r dechrau. Wel nawr te, ni'n mynd ymlaen nawr te, gyda'r darn yma, neu'n aros gyda fe ac yn dweud chydig mwy
Mae'r apostol Paul, chi'n cofio, yn atgoffa Cristnogion Ephesus ac yn esbonio iddyn nhw beth sydd wedi digwydd yn eu bywyd nhw, beth mae Duw wedi wneud yn eu bywydau nhw. Maen nhw wedi dod i gredu yn Iesu Grist trwy yr Efengil. Llawer ohonyn nhw trwy weinidogaeth Paul ei hunan wrth gwrs, ac wedi dod i gredu. Ac yr apostol wedi bod yn dweud wrthyn nhw bod hyn yn golygu bod nhw'n gyfoethog. Pob un ohonyn nhw, p'un bod nhw o gefndir yr Iddewon neu o gefndir y cenhedloedd, maen nhw'n gyfoethog yn Iesu Grist. Popeth sydd ei angen arnyn nhw'n ysbrydol mae gyda nhw yn Iesu Grist. A mi welwn ni wrth fynd ymlaen pan mae hynny mor bwysig. Ac yn yr ail bennod fan hyn nawr, mae wedi bod yn dweud wrth gwrs, fel chi'n gweld a fel ni'n cofio, bod nhw wedi cael ei gwneud yn fyw. Mi oedden nhw yn farw mewn pechodau a chamweddau. Dyna'n cyflwr naturiol ni, yn farw i Dduw, yn farw mewn pechod, cyflwr difrifol iawn. Ond, mae hwnna'n allweddol yn dweud yn ganol y paragraff, gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drigaredd a chan fod ei gariad tuag atom mor fawr. Na chi ond yw hwnna. Oedd yn cyflwr ni yn driennus, yn anobeithio. Oedd ni'n farw yn ei pechodau. Ond, mae Duw wedi wneud rhywbeth oherwydd ei drigaredd a'i gariad anfeidrol tuag ato ni. A mae wedi ein bywhau ni, mae wedi wneud ni yn fyw. Beth bynnag oedd yn wir, mae wedi wneud ni yn fyw. Ni'n fyw i Dduw nawr. Ac mi welson ni tro diwetha, beth ddigwyddodd i Iesu Grist yn gorfforol, mae wedi digwydd i'r Cristion yn ysbrydol. Felly, oedd Iesu Grist wedi cael ei atgyfodi, oedd e wedi esgyn i'r nef, ac oedd e wedi eistedd yn y nef. Ffaith hanesyddol. Corfforol, wrth gwrs, gyda chorff nefol. Wel, dyna sydd wedi digwydd i bob credadyn, bob Cristion, yn ysbrydol. I ni wedi cael ein codi o farwolaeth yn pechod i'r nefolion leoedd. Hynny yw, mae bywyd y nef wedi dod i mewn i ni. Mae bywyd y nefoedd wedi dod i ni. Bywyd Duw i'n henaid ni. Ac felly, i ni nawr yn blant y nef. I ni byw ar y ddaear, wrth gwrs, ond i ni'n blant y nef. I ni'n etifeddion y nefoedd. I ni'n mynd i'r gogoniant. I ni'n etifeddion. I ni'n mynd i etifeddu'r gogoniant. Y nef newydd a'r ddaear newydd. Ac i ni'n ddinasyddion y nef. Odyn i ni'n ddinasyddion fan hyn, ond mae dual citizenship gyda ni. I ni hefyd yn ddinasyddion yn y nef. I ni wedi'n cofrestru yn y nef. Mae'n henw ni yn llyfr y nef. I ni fanna hefyd, mae pasbort fanna gyda ni, yn ogystal ac os oes un gyda ni fan hyn. I ni'n dual citizens, a mae'n dinasyddiaeth ni yn y nef. Ac i ni'n byw nawr yn ôl rheol y nefoedd. Yn ôl cyfraith y nef, yn ôl gair Duw. Dyna'n canllawiau, dyna'n rheolau ni, dyna beth i ni eisiau byw iddo fe. Ac mae'n dyheadau ni yn y nef. I ni'n tynnu at y nefoedd. Yn ein dymuniadau a'n dyheadau, nod ein bywyd, nod ein gwasanaeth, nod ein gwaith bob dydd, nod ein teulu, beth yn pan ni'n magu'n teulu. Mae'r nef yn y golwg dyn ni. I blesio yr arglwydd. I wneud popeth mewn diolch a gogoniant iddo fe. Mae'n cartre ni yna, chi'n gweld? Mae gyda ni dad yn y nef. Y tad. Perffaith. Mae gyda ni frawd yn y nef, sydd yn eiriol droso ni. Mae gyda ni y diddanydd, ysbryd y tad, ysbryd Crist, sydd wedi dod o'r nef, a mae yno ni. A dyna pam i ni'n cael ein tynnu o hyd at y nefoedd, a mae'n golwg ni yn nefol. Wel, i ni'n edrych nawr, i fynd ymlaen o hynny, 2 nod oedd gan yr arglwydd mewn golwg yn ein hachubiaeth ni.
dau beth mae'n anelu ato yn ein hachubiaeth ni, wrth ein hachub ni a'n bywhau ni. Dangos cyfoeth ei ras a'n harwain i fywyd o weithredoedd da. Dangos cyfoeth ei ras a'n harwain i fywyd o weithredoedd da. So, gras a gweithredoedd da. Os liciwch chi, mae'n rwydd i gofio, 2G, gras, gweithredoedd da, grace, good works. Felly, cyfoeth difesur ei ras. Mi ffindio fe nawr gyda ni, adnod 7. Wedi'n codi ni mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod gyfoeth difesur ei ras trwy ei dirioneb i ni yng Nghrist Iesu. Mae'r Apostol Paul yn hoff o bentyrru geiriau i ddisgrifio gras Duw, cariad Duw. Dyw e ddim just yn dweud bod yn gyfoethog. Mae'n gyfoeth difesur. Difesur. Mae tu hwnt i'n mesuriadau ni gras Duw. Pam mae e wedi, beth ni wedi clywed yn y bennod gyntaf? Ni wedi cael ein dewis o dragwyddoldeb i fod yn sanctaidd a di-faig ger ei fron. Pam? Pam? Ydy'n gwneud ni yn dderbyniol i Dduw. Lle oedden ni'n anerbyniol yn ein pechod, mae ydy'n gwneud ni'n gwbl dderbyniol yn yr anwylid, yn yr arglwydd Iesu. Pam ydy gwneud hynny? Pam ydy gwneud rhai oedd yn farw yn ei pechod yn fyw? Pam? I ddangos ac i arddangos, os liciwch chi, cyfoeth ei ras. Arddangos ydy exhibit. Dangos. Chybod, mae pobl yn y llys ydyn nhw. Ac weithiau mae'r sawl sy'n dadle achos rhywun, mae'n gweud, wel, nawr te wisio chi weld exhibit A neu exhibit B i brofi rhywbeth neu i gilydd. Wel, dyma chi rhan o nod Duw yn yr Efengyl i ni nawr i fod yn exhibits, i ni fod yn adverts, yn hysbysebion o ras Duw. Beth mae gras Duw yn gallu wneud ac yn wneud ym mywyd person. Dyna rhan o'i nodau ar ein cyfer ni. I ni'n clywed lot o sôn, wrth gwrs, pan i chi'n siarad nawr am y byd yn gyffredinol, nawr, i ni'n clywed sôn am bobl yn dangos eu doniau nhw. Mae'n bwysig bod nhw'n dangos eu doniau, bod nhw'n cael llwyfan, bod nhw'n cael spotlight, bod nhw'n cael cyfle, bod e yn y byd chwaraeon falle, neu bod e yn y byd perfformio, bod na showcase. Chi wedi clywed y gair yna? Bod na showcase iddyn nhw, i ddangos hynny. Wel, mae'r Efengyl yn showcase i ddangos rhyfeddod gras Duw. Dyna beth mae fod i ddangos. Mae rhaid ni fod yn ofalus iawn fan hyn, achos ni yw'r exhibit. Ond nid i'n dangos ni ein hunain, ond gras Duw ar waith yno ni. Mae yna waniaeth mawr, gwaniaeth aruthrol, rhwng dangos ni a'n gallu ni, a beth dwi'n gallu wneud ac yn y blaen, a dangos, fel mae'r Apostol Paul yn dweud, ond mi ydw i fel ydw i, oherwydd gras Duw. Gras Duw sydd yn gyfrifol am hyn. Felly, mae nod yr Efengyl, mae beth sydd gyda Duw mewn golwg yn yr Efengyl, yn estyn ymhellach na ni ein hunain. Mae'n cynnwys ni, mae'r Efengyl i ni, wrth gwrs. Ond mae yna nod sydd yn uwch na hynny, ac yn bellach na hynny eto. Gogoniant Duw ydy'r prif nod, wrth gwrs, yn yr Efengyl. Pwy sydd fod i gael y clod? Ym mhopeth. Ym mhob peth, wrth gwrs. Ac yn yr Efengyl, rhywun peth, pwy sy'n deilwng o glod ac anrhydedd? Wel, Duw, wrth gwrs. Duw. A mae'r un peth y wir gyda'r Efengyl. Ei ogoniant e.
A mae ogoniant yn disgleirio, chi'n gweld, yn ei garedigrwydd ac yn ei dirioneb i ni yng Nghrist Iesu. Beth mae wedi wneud, beth mae yn wneud yn ein bywydau ni, yn ei garedigrwydd, yn ei drigaredd anfeidron, ac yn ei ras, wrth gwrs, yn ei dirioneb. Pan mae e'n gweithio y mywyd person, pan mae person yn cael ei dynnu at Iesu Grist, yn cael ei drawsffurfio o ogoniant i ogoniant, ac wedyn yn cyrraedd y gogoniant nefol, mae'r gwaith yma yn arddangosfa, exhibition, o ras doethineb gallu Duw. Gallu Duw. A mae'n bwysig iawn bod ni'n cadw hynny mewn golwg. Os taw dyna di nod yr arglwydd, dyna ddyle fod ein nod ni pob amser. Bod ein bywyd ni, y mywyd i a'ch bywyd chi, yn exhibition o ras Duw. Bydde hyn yn amhosibl oni bai am yr arglwydd. Bydde hyn yn amhosibl oni bai am ei gariad. Oni bai am yr arglwydd Iesu, a'i groes, a'i waed, bydde ni ddim fan hyn nawr. Bydde hwn ddim yn digwydd. Mae'r cyfan o ras. Felly, os mae'n nod i'r arglwydd, dyle fe fod yn nod i ni, wrth gwrs. Mae'n helpu ni i ddeall beth yw'r pen draw o hyd. Beth sydd gyda'r arglwydd mewn golwg a beth i anelu ato fe. Siwrd i ni wedi cael ein newid. Siwrd mae'n newid ryfeddol wedi dod i'n bywyd ni. Mae'n emyn yn dos o'r fath newid ryfeddol a wnaed yno fi. What a wonderful change in my life has been wrought. Daeth Iesu. Pam? Daeth Iesu i'w calon i fyw. O ble mae'r awydd yma, mae'r tynfa yma i wasanaethu, i ddiolch i'r arglwydd, i fod yn lan, i fod yn sanctaidd, i garu Duw, i garu dynion, i wasanaethu fe, i sychedu amdano fe, i fod yn fodlon, bod e'n cael ei ffordd. O ble mae hwnna'n dod? O ble mae hwnna i gyd wedi dod? Wel, oedd hi wrtho fe, wrth gwrs, o'i ras, o'i drigaredd, o'i dirioneb mawr, tuag ato ni. Achos bod ni wedi profi rhywbeth o'r fath gariad anfeidrol yn ein bywydau ni. Wel, beth i ni wedi profi, dyma chi rai adnodau nawr te i'n atgoffa ni. Beth allwn ni bwyntio ato? Mathew 9:13. Ond ewch a dysgwch beth yw ystyr hyn. Trigaredd a ddymunaf, nid aberth, oherwydd i alw pechaduriaid, nid rhai cyfiawn yr o'i fi wedi dod. Beth sydd wedi digwydd yn ein bywyd ni? I ni wedi cael ein galw pan oedden ni'n bechaduriaid. I ni wedi cael ein caru pan oedden ni'n bechaduriaid. Yn ein pechod a'n bydreddu. I ni wedi cael ein galw i ddod at Iesu Grist, i gael ein glanhau a'n golchi. Ac wedyn ni fel glywson ni bore yma, i'n puro. A ni'n mynd trwy tân nawr y puro. Nes y byddwn ni fel air ac arian pyr. I ni wedi cael calon newydd. Achos mae wedi'n galw ni, mae wedi'n neud rhywbeth yn ein bywyd ni. Dyna chi drigaredd. Chi a fi yn byw ar drigaredd. I ni'n byw ar ei rasau. Wedyn, mae'r un i gyd yn adnodau hyfryd nawr. Mathew 11, ffefrynnau un i gyd, 28. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gynnif, oherwydd addfwyn ydw i, fe gostyngiedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidio, y mae fy iau yn hawdd ei dwy'n am bai chi yn ysgam. Wel, siwr allwn ni beidio ac ymroi i waith yr arglwydd, pan mae'n gweud bydd e gyda ni dan yr un iau. Dyna'r darlun sydd gyda chi fanna.
Mae gyda chi yr ich, bod yr ychen, mae un profiadol, a mae un dibrofiad ifanc. A beth oedd y ffarmwr yn neud, oedd e'n rhoi nhw gyda'i gilydd, dan yr un iau, chi'n gweld? Ac wedyn ni, wrth gwrs, mae'r gwaith i'r un ifanc, mae'n lot rwyddach, achos mae'r un cryf profiadol wrth i ochr dan yr un iau ag e. Chi'n gweld? Wel, chi ddarlun, i ni wedi cael ein galw i ddod ato fe yn ein blinder, yn ein pechod, allwn ni'n cyflawni dim i ogoneddu Duw. Ond ni'n cael ein galw nawr i gredu yn yr arglwydd i ddod o dan yr un iau, i cael ein clymu yn Iesu Grist, a wedyn ni'n byw gyda fe. A mae'r ddwy ychen yn mynd gyda'i gilydd. A chi hyfryd. Fel na i ni'n neud gwaith yr arglwydd, chi'n gweld, nid yn nerth yn hunain, nid achos bod ni'n gallu neud ond ni'n paru gyda fe, cymryd i iau arno ni. A pan ni'n gwybod taw i iau fyw mae e'n esmwyth. Mae e'n esmwyth. Os ych chi'n neud rhywbeth dros rhywun sy'n eich caru chi yn angerddon, mae e'n bleser. Mae'n rwydd. Mae fy iau yn esmwyth, am bai chi yn ysgan. Unwaith i ni'n colli golwg ar pam i ni'n neud rhywbeth, ac i bwy i ni'n neud, wrth gwrs mi allai fynd yn drwm ac yn anodd. Ond os i ni'n cofio bod ei gyd mwyn Iesu Grist, mwyn ein tad nefol sydd wedi rhoi ei fab, wel, mae'r baich yn mynd yn ysgafnach ac yn esmwythach i ni. Wedyn Mathew 20, tosturiodd Iesu wrthynt a chyffyrddodd ei llygaid, a chawsant ei golwg yn ôl yn y fan a chanlynasant ef. 2 ddyn dall yn cael ei gwella gan Iesu Grist yn Efengil Mathew, ac wrth gwrs, dyna i ni wedi profi. I ni wedi profi ei dosturi fe gyntaf. Mae wedi tosturio wrthon ni gyntaf, chi'n gweld, ac wedyn mae wedi agor ein llyged ni. Mae wedi'n bywhau ni, mae wedi agor ein llyged ni. Bydden ni ddim yn gwybod dim am ogoniant Duw. Bydden ni ddim yn gwybod dim am gariad Duw a'i ras. Bydden ni ddim yn ei ddeall. Bydden ni ddim yn gwybod llawer am ddyfnder ein pechod ni, a'n hangen ni, ond mae wedi agor ein llyged ni. Pam? Tosturi. Tosturi. Mae wedi tosturio wrthom ni. Dyna beth i ni wedi profi. Ni wedi profi ei ras cyfoeth, difesur ei ras, a'i diriondeb i ni yng Nghrist Iesu. Felly, gadewch i ni i gofio beth yw nod Duw nawr, bod ni yn exhibit, bod ni yn adverts, ond nid ni yn hunain, gras Duw ar waith yno ni. Mae angen gweddio i ni gael ein llanw ar ysbryd glân. Wel nawr te, i bwy i ni fod yn exhibit? I bwy i ni fod yn hysbyseb? Mae'n dweud yn dywe yn yr oesoedd gallai ffindio fe, yn yr oesoedd sy'n dod. Okay? The ages that will come, that come, hynny yw o nawr ymlaen. O nawr ymlaen. O amser Testament Newydd, o amser y Pentecost ymlaen. O nawr ymlaen. Wel nawr te, i bwy. Wel yn gyntaf, wrth gwrs, i'r byd o'n cwmpas ni. I'r byd bobl i ni'n ymwneud â nhw o ddydd i ddydd. Ger bron pechaduriaid eraill nawr, i ni byw yn eu canol nhw. I ni fod yn esiampl, i ni fod yn brawf o ras Duw. O ras Duw. A mae'n neges allweddol i bobl o'n cwmpas ni. Bydden ni'n dymuno bod nhw'n dweud, wel, os gall Duw wneud rhywbeth fel yna yn ei fywyd neu yn ei bywyd hi, allai wneud rhywun beth yn y mywyd hi. A dyma mae'r apostol Paul yn ei ddweud wrthon ni. Mae'n anogaeth, chi'n gweld, i eraill. 1 Timotheus nawr te, sori bod e'n fan, mwyn ffito fe mewn, 1 Timotheus 1:15 ac 16. Chi'n cofio'r adnodau, falle gwir yw y gair ac yn heiddi pob derbyniad.
daeth Crist Iesu i'r byd. A chi destun Nadolig nawr i achub pechaduriaid. A mynd mlaen, a minne yw'r blaenaf ohonynt. Oedd e'n gweld ei hunan fel y penna o bechaduriaid am ei fod e wedi erlyd Crist ac erlyd eglwys Iesu Grist. Ond cefais drigaredd. Cefais drigaredd. Mae'n byw ar drigaredd. Dyma fe, tirioneb Duw yn ei lorio fe ar y ffordd i Ddamascus. Yn ei waith ac yn ei fwriad o erlyd, mae'n cael ei fwrw lawr a'i wedd newid. Trigaredd. Trigaredd Duw. Ond pam? Edrychwch beth mae'n dweud wedyn ni. Fel y gallai, neu a hynny fel y gallai Crist Iesu ddangos rhywbeth. Exhibit. Dangos ei faith a mynydd yn fy achos i. Y blaenaf, am gwneud i felly yn batrwm. I rhai fydd yn dod i gredu ynddo a chael bywyd tragwyddol. Wel, os oedd e'n gallu wneud hyn gyda Saul o Darsus, mi allu wneud e gyda geraill hefyd. Chi'n gweld? Mae'n wneud e i ddangos y mynydd Duw, gras Duw. A mae hwnna'n gysur i ni heno. Odych chi'n gweddio dros rhywun ar hyn o bryd? Wy'n siŵr bod chi, fel fynne. Aelodau o'n teulu falle, ffrindiau, cymdogion, chi'n gweddio dros nhw. A falle yn trial dweud gair fach nawr ac yn y man, neu roi rhywbeth iddyn nhw ddarllen. A weithiau ni'n digaloni ond ni. Ni'n digaloni, so ni'n gweld dim byd yn digwydd. Ni'n eisiau nhw ddod i gredu, na fe, a ni'n gallu digaloni. Beth ni'n gweld wrth edrych ar Saul? A falle'n bywyd ni, neu rhywun arall o'n cwmpas ni, a mynydd Duw. A mynydd Duw. Mae'r amser falle i weld yn ymlaen. A mae'r arglwydd yn amyneddgar. Mae'n amyneddgar. Felly, mae rhaid ni ddal ati i weddio. Pidwch roi lan, a finne gyda chi. A ni bido roi lan, a ni ddal ati, tra bod hi'n ddydd gras. Tra bod nhw ar dir y byw, mae rhaid ni ddal ati. Achos mae'r arglwydd yn amyneddgar iawn. Mae'n amyneddgar. Mae wedi bod yn amyneddgar dyn ni. Mae wedi bod yn amyneddgar gyda Saul. Mae wedi bod yn amyneddgar gyda geraill. Fel na mae e. Felly mae'n anogaeth i ni, yn dwi. Mae'n anogaeth i ni. A mae'n gwneud yr apostol Paul wedyn ni yn batrwm. Yn esiampl, yn batrwm. Ac os gallai ddigwydd iddo fe, gallai ddigwydd i rywun arall. Ond dwi'n pwysleisio nawr, nid ydy'r apostol Paul byth yn dweud edrychwch arna i beth dwi wedi wneud. Wedi cael trigaredd mae e, wedi cael gras mae e. Oedd ei fwriad yn ei fywyd yn hollol wahanol i beth oedd wedi digwydd iddo fe. Doi beth hollol wahanol. Ond gras Duw, trigaredd Duw, amynedd Duw, cariad Duw. A gallai ddigwydd i chi hefyd. A dyma chi nod mawr i'n bywydau ni. Bod ein bywydau ni yn exhibit o ras, fel bod rhywun arall yn meddwl, wel, os mae wedi digwydd iddo fe, gallai ddigwydd i fi. Os mae wedi digwydd iddi hi, gallai ddigwydd i fi hefyd. Nawr mae hwnna'n her i ni wrth gwrs, ond dyna nod yr arglwydd ar ein cyfer ni. I ni fod yn exhibit yn yr ystyr hynny. Ac yn ail, nid yn unig i'r byd o'n cwmpas ni, ond i'r bodau nefol, wrth gwrs. Ac y bodau ysbrydol hefyd. Dyma beth i ni'n darllen nes ymlaen nawr ym Mhenod 3. Sori, mae lot y fi fan hyn to. Sori bod e'n fan. Adnod 7 a 10. Mae'r apostol Paul yn sôn am yr efengil nawr i'r cenhedloedd. Nid jyst i'r Iddewon, i'r cenhedloedd i bawb. Dyma'r efengil y deithi mi yn weinidog iddi yn ôl rhodd gras Duw. Trwy ras mae wedi dod i nabod Iesu Grist, a trwy ras mae wedi dod yn weinidog i Iesu Grist ac yn weinidog i'r efengil. I ddweud wrth eraill, trwy ras. Pam nawr te? Mwyn i amryfal ddoi ffineb Duw, gael ei hysbysu yn awr, trwy'r eglwys, i'r tywysogaethau a'r awdurdodau yn y nefolion leoedd. Okay? Mae'r eglwys i fod yn exhibit i'r byd,
mae fod yn exhibit i'r bodau nefol hefyd. I'r angylion ffyddlon, ac i'r demoniad, ac i Satan hefyd. Dyma beth mae Duw yn gallu wneud. Ie, ni'n gwybod beth mae Satan yn gallu wneud. Fe yw'r lleidyr sy'n dod i ladd ac i ddinistrio fel glwson ni yn y darlleniad bore yma. Ond mae gras Duw yn gallu bywhau ac adfer a prynu a ryddhau ac achub. Mae wedi dod i achub, i'n galw ni, i'n cadw ni, a'n gogoneddu ni. Beth bynnag mae'r un drwg yn ei wneud. Beth bynnag mae'r demoniad yn ei gwneud. Chi'n cofio dechrau llyfr Job. Y bennod gyntaf a'r ail bennod. Dyma chi yr un cyntaf, Job 1 ac adnod 8. Job, yr arglwydd sy'n siarad, ac yn tynnu sylw Satan at Job. Yr ysbyseb, yr adfert. A sylwais di ar fy ngwas Job. Nid oes neb tebyg iddo ar y ddaear. Gŵr cywir ac uniawn yn ofni Duw ac yn cefnu ar ddrwg. Mae rhaid ni ddeall beth mae'r arglwydd yn dweud trwy ras. Mae hyn yn wir am Job. Nid ynddo fe ei hunan. Mae hyn trwy ras, fel ni, trwy ras. Ond sylwch beth sy'n digwydd, mae'n hysbyseb i'r bodau nefol. A mae'n tynnu sylw Satan. Ac gweitha mae Satan yn dweud, mae'n adfert perffaith nawr. Achos mae pethau'n rwydd iddo fe. Gad i fi gael gafel arno fe, fydd e ddim yn adfert mor dda wedyn ni. A mae'r arglwydd yn gweud, iawn, na fi'n eto. A mae'n rhoi ffiniau iddo fe, ond mae'n ei gadw fe ac yn ei gynnal. A mae'n dal i fod yn ysbyseb i ras Duw, trwy'r cwbl i gyd mae'n ei wynebu. Waw, dyna chi nod aruthrol i'n bywydau ni fel Cristnogion. I fod yn exhibit o ras Duw i'r byd o'n cwmpas ni ac i'r bodau nefol gan gynnwys y gelyn i hunan. I ni diolch am hyn, mae'n gyfrifoldeb arno ni. Ond wrth gwrs dyma fwriad yr arglwydd ar ein cyfer ni. Ac i ni'n gweddio, wrth gwrs, i gael ein llanw a'i ras, ein llanw ar ysbryd glân ar gyfer hyn. Ac yn ail, bywyd o weithredoedd da. Beth arall sydd gan Dduw ar ein cyfer ni? Yn nod i'n bywyd newydd ni. Ni wedi'n creu o'r newydd. Ni'n greadigaeth newydd. Gwaith Duw. Nid ni sydd wedi wneud rhyw bethau, nid yn gweithredoedd bach ni sydd wedi'n hachub ni, wrth gwrs. Ond na, gras Duw wedi anadlu bywyd newydd o'r nef i ni, ond i fywyd o weithredoedd da. Mae Duw wedi paratoi ar ein cyfer ni. Yn gyntaf, i ni'n greadigaeth Duw. Dyna beth yw'r Cristion, i ni cael ein atgoffa sawl gwaith o hynny, a mae'n bwysig. Nid person sy'n gwneud rhyw weithredoedd da, sy'n cyrraedd rhyw lefel uchel iawn, a mae Duw'n gwneud reit i'n dderbyniol nawr. Na, dim o gwbl. Person sydd wedi cael bywyd Duw trwy'r ysbryd glân i edifarhau a chredu yn Iesu Grist, achos bod Iesu Grist wedi marw drosto fe. Felly, Salm 100, wnaethon ni glywed heno, gwybyddwch mae'r arglwydd sydd Dduw. Fan gwnaeth, ac yn yr hen, ac nid ni ein hunain, ei bobl ydym a defaid ei borfa. Nawr, llwch chi gymryd hwnna mewn dwy ystyr am ei ddylen ni. Nid yn unig fan gwnaeth fel ein creawdwr, yn gyffredinol, ond fan gwnaeth pobl Israel. Ei bobl ydym, a defaid ei borfa. Fe sydd wedi'n creu ni o'r newydd i fod yn braidd iddo fe, ac yn bobl arbennig iddo fe. A rhan o'r nod nawr te yw bywyd o weithredoedd da. A'r ffordd orau, falle, i ni feddwl, neu'r ffordd dwi am feddwl am hynny, am eiliad nawr, yw edrych ar fywyd Iesu Grist. Beth yw bywyd o weithredoedd da? Wel, beth ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu. Oherwydd,
ei fywyd nawr sydd ynom ni. Felly dyma'r bywyd, ei fywyd ynom ni. Ac i ni ddarllenon ni o Filipiaid, ac reit, wel nid ar y dechrau, reit yng nghanol y paragraff, mae'r 5 adnod, dylai eich agwedd, Bible.net yw hwn, dylai eich agwedd chi fod yr un fath ag agwedd y Meseia Iesu. Bydde dynwch y meddwl yma, yr hwn oedd hefyd yng Nghrist Iesu. Neu, yn y newydd, yr agwedd meddwl sy'n eiddo i chi yng Nghrist Iesu. Beth oedd agwedd meddwl yr arglwydd Iesu? Beth i ni'n gweld? Beth i ni'n clywed yn y darlleniad? Beth gawson ni yn y darlleniad heno? Beth oedd ei agwedd meddwl e? Beth oedd ei mindset e? Wel, oedd e'n fodlon roi heibio ei ogoniant. Oedd e'n fodlon tynnu coron y gogoniant i ddod ar ffurf ceithwas. Oedd e'n fodlon diastyru ei hunan mwyn gwasanaethu. Wel, dyna fi. Yna mae bywyd o weithredoedd da yn dechrau. Oedd e'n dod i wasanaethu ei dad, a bod yn ifydd hyd yna. Oedd e'n dod i'n gwasanaethu ni hefyd, wrth gwrs. Ond yn gyntaf, oedd e'n gwasanaethu ei dad. Wrth ddod darostwng i hunan, i ddod yn geithwas, i fod yn ifydd hyd angau. Wel, dyna fe, dyna'r lle mae'r bywyd o weithredoedd da yn dechrau, bod ni'n darostwng ein hunain i wasanaethu yr arglwydd. Bod ni eisiau bod yn geithwas iddo fe ac yn ifydd iddo fe. Wedyn ni'n gweld yn Ioan 13, darnau cyfarwydd nawr, Ioan 13, 14, 15, Iesu Grist yn golchi trad y disgyblion, wrth gwrs. Os wyf fi felly am unau'n arglwydd ac yn athro wedi golchi eich trad chi, fe ddylech chithau olchi trad eich gilydd. Rwyf wedi rhoi esiampl i chwi, yr ydych chwitha i'w wneud fel yr wyf fi wedi ei wneud i chwi. Unwaith eto, agwedd gwas tuag at ein gilydd. Agwedd gwas. Nid agwedd meistr, ond agwedd gwas. Gwasanaethu'n gilydd, golchi trad ein gilydd. Mae'n amlwg ar y noson yna, oedd neb eisiau'r job o olchi y trad. Y job isa oedd hwnna. Yn naturiol, oedd ddim yn neis iawn, golchi trad i gilydd, a falle byddai gwas yn arfer wneud y job yna, ond neb i gael. Dim ond nhw i hunain oedd yna, a neb eisiau wneud y gwaith. Yr arglwydd Iesu'n fodlon i wneud agwedd gwas. Ac wrth gwrs, mae hynny yn awgrymu bod ni'n maddau i'n gilydd. Bod ni'n golchi trad ein gilydd, bod ni'n maddau ein gilydd, fel mae'n golchi'n trad ni. Nid yn unig bod ni wedi cael ein glanhau yn gyfan gwbl, yn golchi'n trad, bod ni'n byw ar fyddaiant dyddion, ac i ni fod i faddau ein gilydd, wrth gwrs, fel brodyr a chwiorydd yng Nghrist. Ac wedyn ni, 1:4 ac un arall, canis i hyn eich galwyd, elfen o ddioddefaint a threialon. I hyn eich galwyd, oherwydd dioddefodd Crist yntau, eich mwyn chwi. Gan adael i chwi esiampl. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi nôl. Pan fyddai'n dioddau, ni fyddai'n bygwth. Ond yn ei gyflwyno ei hun i'r un sy'n barnu yn gyfiawn. Felly ni wedi gweld i ddarostyngiadau yn ymostwng i Dduw. Ni wedi gweld i agweddau yn golchi traed y disgyblion, gwasanaethu'n gilydd, ac yn yr adnod yma ei agweddau at elynion. Ein hagwedd ni felly at elynion, gelynion yr Efengil. Mae yna elynion i'r Efengil bob amser, ac weithiau mae yna wrthdrawiad yn dod. Beth oedd agwedd meddwl yr arglwydd Iesu? Wel, nid taro nôl, nid difenwi yn ôl, nid bygwth. Na i gael chi nôl am hyn? Na, dim o gwbl. Cyflwyno ei hun i'r arglwydd, a gweddio dros y rhai oedd yn ei erlyd a'i roi ar y groes o dad maddau iddynt. Ac wrth gwrs, dyna mae'n ein dysgu ni i wneud. Ein hagwedd ni at Dduw, ein hagwedd ni at ein gilydd, a'n hagwedd ni at elynion hyd yn oed, i ni fod i'w bendithio nhw. Carwch eich gelynion, ei bendithio nhw, a gweddio
drostyn nhw. Ac dyna chi fraslun o fywyd o weithredoedd da i ni'n gweld yn Iesu Grist, yn yr arglwydd Iesu. A nawr, mae fywyd yno ni. Nawr, i ni yn fyw gydag trwy ras a thrwy ffydd. Felly dyma'r bywyd sydd fod i ddod mas yno ni, ac yn ein bywydau ni. Dyma y gweithredoedd i ni fod i rodio ynddyn nhw. Dyma'r bywyd i ni fod i fyw, yn byw bob dydd. Ac mewn geiriau eraill, i ni fod i ddwy'n ffrwyth, wrth gwrs. I ni fod yn ffrwythlon yn ein bywydau. Newn ni orffen eto gyda ffrwyth yr ysbryd. Cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan, ddisgyblaeth. Mae'n bwriadu, yr arglwydd yn bwriadu, i ni fyw gan ddwy'n ffrwyth yw ogoniant ef. Wel, ni'n diolch eto heno am yr Efengil. Beth i chi'n cael yn atgoffa, beth i ni'n cael yn atgoffa heno eto, nid theori yw'r Efengil, chi'n gweld? Nid theori yw e. Rhywbeth sydd yn trawsffurfio bywyd person. A rhywbeth sydd yn rhoi nod a diffiniad newydd o'n bywyd ni ar y ddaear. Beth i ni a sut i ni fod i fyw ar y ddaear. Ac i ni'n gweddio gyda'n gilydd nawr. Yn nerth i fod yn hysbysebion gras. Exhibits of grace, neu trophies of grace. Nid ein hunain, fel unigolion ac fel eglwys, hysbysebion gras Duw. Gras Duw ar waith. Ac i ni'n gweddio am ras ac am nerth i fyw bywyd o weithredoedd da sy'n adlewyrchu yr arglwydd Iesu Grist. Mae gyda ni nod ar uchel a phwrpas ar uchel i'n bywydau ni. Ac i ni'n gweddio am ras, i ni'n gweddio am gael ein llenwi ar ysbryd lan i fyw y bywyd yma o ddydd i ddydd, yn fwy ac yn fwy ac yn well ar gogoniant yw enw. Mae yno ni nawr, a bywyd yw, mae ysbryd yw, mae ysbryd Crist yno ni, bywyd yn ef, mwyn hyn. Ac gogoniant, wrth gwrs, iddo fe. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn ola i gwrando a myfyrio popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i, popeth mae y byd yn brwydro i gael, pethau'n elw fi nawr yn golled sydd. Gwastraff yw i gyd ers ennill Crist.
O arglwydd, i ni'n diolch am dair ac i ni yn diolch am yr Efengil. I ni diolch am yr arglwydd Iesu unwaith eto. Ac o arglwydd, diolch bod ni wedi cael bywyd nawr ynddo fe. Bod yr hyn sydd wedi digwydd iddo fe yn gorfforol wedi digwydd i ni yn ysbrydol. O arglwydd, i ni'n diolch. Ac i ni'n cyfadde heb dy fywyd di, heb dy anadl di yno ni, heb waith dy ysbryd glân yno ni. Bydden ni dal yn farw ac yn ddall a heb ddiw yn y byd. Ond i ni'n diolch arglwydd. Ac i ni yn gweddio i ti'n nerthu ni. Ni'n gweddio i ti'n llanw ni ar bywyd yma. Ni'n gweddio i ti'n llanw ni ag ysbryd yr arglwydd. Fel bod ni yn dystion fel petai yn exhibit, yn dangos dy ras di. Dy ras cyfoeth, di fesur dy ras. O, na fydden bywydau ni'n dangos hynny yn fwy clir arglwydd, a hefyd ein bod ni'n rhodio ac yn byw bywyd o weithredoedd da, yn adlewyrchu yr arglwydd Iesu. O arglwydd, allwn ni byth ei wneud hebddo ti. Allwn ni byth ei wneud dim hebddo ti. Allwn ni ddim a dwy'n ffrwyth o gwbl hebddo ti. Llanw ni arglwydd, cadw ni'n agos. O, helpa ni wreiddio yn ddyfnach yno ti, i ddwy'n mwy o ffrwyth. Ac o arglwydd delia gyda ni, wyt ti weithiau yn torri nôl ac anghenne, priwno nhw, i ddwy'n mwy o ffrwyth. Ni'n gofyn i ti wneud hynny yn ein bywydau ni, achos i ti yma'r gogoniant, ac i ti yma'r clod, ac i thras ti hefyd. Derbyn ein diolch felly ac aros gyda ni, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a'r hoso gyda ni, hyd nes y daw. Amen.